Kesuma. Sari pasemengan. Inggih, né mangkin caritayang titiang. Kawéntenan ia Luh Kesuma Sari di kalaning semeng. Menuju purnama. Napi malih yanti maka mungguing dina semeng punika nuju dina purnama. Dumaresuwung mabersih. Caritayang titiang makadi kawéntenan ia Luh Kesuma Sari di kala suud masiram. Reke kabaos. Masumpang tunjung tutur. Ih, Déwa Ratu Agung. Makadi Luh Kesuma Sari di sasampun usan mabersih. Sinambi masumpang bungan tunjung tutur, kidané kala punika. Pamuluné Lum-lum gading. Yén tibaosang raris buat paragayang ia Ni Kesuma Sari, duh Déwa Ratu Agung. Kulitnyané langsat gading, sadué naluya kadi nyuh gading, gading kulit daniné. Kadi ratih nyalantara. Yén tibilih-bilih baosang, buat paragayan ia Ni Kesuma Sari, sadué naluya kadi Ida Sang Hyang Ratih, nyalantara ka jagat pada. Asing solahang teka panggung. Anak ia madasar pradnyan ia Ni Kesuma Sari. Asing-asing sané kasolahang bih Déwa Ratu Agung. Maka sami pangus pisan antuk dané. Pesunatan pangilitan ngalap sekar. Ih, Déwa Ratu Agung. Dikalaning semeng dina purnama, né mangkin Ni Kesuma Sari gumanti ngalap sekar, maktujuan reke dané kabaos. Ngamanikin Naga Sari. makadi punyan bunguné, bih. Né mangkin saha menék rekedané irika ring punyan naga sariné. Sarwi gegendingan. Mapawiwit sangkaning lega bagia tibuat manah ia né Kesuma Sari, bih. Dikalané ngalap bunga sinambi makakidung-kidungan rekedané. Yan upama watek widya dari maring swarga. Wih, Déwa Ratu Agung. Yén baosang tibuat paragayang ya Luh Kesuma Sari, sadué naluya kadi watek widyadari. Turun pacang karma. Di sajeroning watek widyadariné gumanti tumedun ka mercapada. Ring alas mangisep sari. Bilih-bilih taler sadué naluya makadi widyadari, taler itamu lilingan, gumanti ayat ngisep sarining sekar. Menedang sasi kacatur. Dikalaning sasih pamekas nedeng kembang reke sahananing sarwa sekar ri sajeroning sasih kapatih. Sarwa sekar ngedanin. Yaning manut daging wewacakan, di sajeroning sasih kapat, wantah di kala punika sahananing sarwa prani pamekasipun sekar nedeng kembang. Pangidemang sutang slendang. Ih, Déwa Ratu Agung. Né mangkin mawasana pangid pisan, di sajeroning munggah ngeng sutang slendang irika ring carang naga sarine. Ngenah susune alus Riantukan slendange punika sane nekepin pamekas nyonyon danene, bih, riantukan sut ne mangkin kasinahang sampun bungkil nyonyon gading tan kadi-kadi. Nyangkih nyalang menyuh danta macincingan. Tur maning tios ring punika dikalaning ya Luh Kesuma Sari menikin punyan Argasarine bé. Sinambi macingcingan reke dane kabaos. Ngenah pupune gading Dikalune ya Luh Kesuma Sari punika ningkakang minakadi batis danene bih macingcingan katon sampun pan danene saduin aluya kadi kebiakan nion jeg gading reke kapanggih. Waluya pudak cinaga. Ih, Dewa Ratu Agung. Riantukan gading pisan minakadi pan dane Luh Kesuma Sari. Saduin aluya kadi klepotan bungan pandan kabaos.